Kardom Karbi Anglong, pini alar majan ke lo, ilitum Karbi Anglong aphan puthot birta kimi, air hostess along keklemdun long mate kelongdun ilitum a-ingjir Sami Josia Ingti Katharpi, alanglitum Karbi Anglong aphan birta kimi nangvanpi-iklo. Alangli non keklemdun airline mate aeroplane ke Indigo alongsi alangli klemdun bom-iklo. Kolkata pen Delhi kedam bom airline alongsi alangli klemdun-iklo, ilitum Karbi Anglong pen. Lasi ilitum Karbi Anglong aphan alangli sitame puthot nongme nangvanpi-iklo, ilitum Karbi Anglong aphan. Ilitum Karbi Anglong pen air hostess along keklemdun long ke jomikpe lang, lasi alanglitum aphan ilitum choro nangji. Ilitum Karbi Anglong aphan lason birta kimi mate ilitum aphan nongme nangkevanpi ke. Nangtum lason ilitum Karbi Anglong aphan kachethang klong a-video lang-ikver te, nangtum hashtag channel usan subscribe iknon, lapen like sitame nangpi-iknon, lapen comment nangtok nangpachini-iknon. Pini alar majan ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.